nature, l'œuvre que Léonard, 4 ans, a caressée, qui porte le sceau divin de sa pensée, fascine mes regards et hante mon cerveau. Et je crois voir en elle un symbole nouveau de la voluptueuse et mystique nature. Je frissonne devant l'immortelle peinture où le maître, ébloui de lui-même et ravi, a fixé l'idéal âprement poursuivi. Cette femme nous suit des yeux et du sourire, et les esprits troublés que le mystère attire ont scruté bien souvent, sans les comprendre mieux, l'inquiétant sourire et l'abîme des yeux. Paisible, le front haut et pur, les mains croisées, la songeuse aux pâleurs si faiblement rosées, n'entend pas le murmure infini des aveux. Du voile qui les couvre, on voit ses fins cheveux, en ondes s'échapper. Un or sombre se joue, près de sa tempe unie et de sa belle joue. Et les anneaux soyeux vont caresser un sein, dont 1000 ans de désir ont rêvé le dessin. Telle, dans sa beauté dédaigneuse et parfaite, celle dont le sourire exquis est une fête, pour les baisers de l'air et les yeux du soleil, livre son âme heureuse au féerique sommeil, et demeure, ignorant la terre qui l'envie, depuis 3 siècles, plus vivante que la vie. Je crois te reconnaître, ô mère aux yeux profonds, nature qui fleurit le monde où nous vivons. Ouais, c'est bien ton pensif et gracieux visage, c'est toi qui m'apparais dans ce bleu paysage. Un lac de saphir pâle aux transparentes eaux songe derrière toi, sans fleurs et sans oiseaux. Et les rochers, témoins de ta vigueur première, semblent tout pénétrer d'azur et de lumière. Quand Léonard surgit, un souffle avait passé sur la face du monde oublieux et lassé, qui vécut si longtemps sans adorer ta force. La sève, de nouveau, palpitait sous l'écorce. Tes fils, par la prière et le jeûne affaibli, s'éveillaient de leurs longs et ténébreux oublis. L'homme baisait enfin, d'une bouche enivrée, les plis mystérieux de ta robe sacrée. Il frémissait d'entrer sous les hautes forêts, où les voix de la nuit murmurent tes secrets. Il te suivait, heureux de tes moindres vestiges. Cherchant dans l'infini de sublimes vertiges, il fendit d'un long vol les champs sereins de l'air, pour frapper de son poing le ciel solide et clair, qui dérobait encore à ses fières prunelles le gouffre de ta vie et les mers éternelles. Sans relâche il monta, car son cœur étouffait dans l'étroit univers, stérilement parfait. Bientôt il entendit l'âpre océan des mondes, avec un bruit terrible entrechoquer ses ondes. Il atteignit le ciel et, de son poing brutal, fit voler en éclats les sphères de cristal. Puisque l'homme ébloui redevenait ton prêtre, tu pris un corps de femme et tu daignas paraître. Alors, et grâce à toi, ressuscitaient les dieux. Sur leur montagne, au chant des luttes mélodieux, plein de joie, ils buvaient le sang fumé des vignes. Et les déesses, plus candides que des cygnes, livraient leurs tresses d'or et leurs beaux seins fleuris, aux yeux humains, tournés vers l'éclatant pourpris. Mais, tandis qu'on voyait rayonner ta puissance, sur les Olympiens que le vulgaire encense, Léonard de Vinci lut au fond de ton cœur. Il te fit ce sourire exquisément moqueur, t'ayant vêtu avec une richesse austère. Il sut envelopper du plus noble mystère. Courtisane pudique ou sainte aux yeux troublants, je cherche à deviner tes bras fermes et blancs. Tes épaules, ta gorge où mon regard s'arrête. Je te désire avec une terreur secrète. C'est ainsi que je rêve en caressant des yeux celle dont je subis l'attrait mystérieux. Et, croyant exalté par mon fervent hommage, l'éternelle nature et non plus son image, c'est toi qui fais aimer, lui dis-je, mais pas un n'a respiré ta vie ainsi qu'un frais parfum.
Du moins, nous te sentons éparse dans les choses, toujours une à travers 1000 métamorphoses. On croit t'apercevoir sous des voiles d'été, et par l'irrésistible attrait de la beauté, tu diriges, suivant tes volontés sacrées, un monde merveilleux qu'avec lenteur tu crées. Ah, nature, qui donc lutterait contre toi? La matière est docile au frein d'or de ta loi, livrant au bon soleil ses feuilles entr'ouvertes, qu'il est joyeux de voir si tendre et si verte. La plante solitaire attend l'heure d'aimer. Son silence t'implore, et tu feras pas, mais la fleur qu'une splendide extase transfigure. La bête songe à toi dans sa pensée obscure. Elle sent bouillonner la race dans ses flancs, et le fouet du désir cingle ses reins brûlants. L'homme aussi t'appartient. Quand l'amour le dévore, dans l'être aimé, c'est toi qu'il cherche et qu'il adore. Et sans trêve, il poursuit un idéal secret, qui lance des éclairs furtifs et disparaît. Ainsi tu fais briller, décevante nature, un reflet de ta grâce en toute créature. Et toi, mère, dont nul n'a fait battre le sein, tu souris en voyant s'accomplir ton dessein, car tout est plein de vie, et le chant de l'abîme glorifie à jamais ton triomphe sublime.